Iti uṇhissa vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā, tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ, etāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Tesaṃ nānāvisuṃ mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantā vītasāradā, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, Hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สำหรับการประกอบพิธีในการเจริญพระพุทธมนต์ ในการถวายอายุวัฒนมงคล 91 ปี พระเดชพระคุณพระราชวชิรกิติคุณนั้นก็ได้เสร็จสิ้นแล้ว โดยมีท่านพระครูเมตตากิตติคุณ หลวงตาสมัย รองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานสงฆ์ในการนำสวดเปรียญถวาย หลังจากที่พระสงฆ์อนุโมทนาเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะได้กราบอาราธนาพระเถระ ได้เมตตาอาราธนาองค์หลวงตา สมหมาย ได้เมตตานำพระสงฆ์อนุโมทนา หลังจากอนุโมทนาเสร็จสิ้นแล้ว เกล้าเรียนถวายพระมหาเถระที่เจริญพุทธมนต์ทั้งหมด เกล้าจะได้นิมนต์ได้มารับเครื่องไทยธรรมในส่วนด้านล่าง โดยเจ้าภาพจะได้ทอดบังสุกุลในการน้อมถวายอายุวัฒนมงคลหลวงปู่ 91 รูปด้วยกัน วันนี้ในส่วนด้านล่าง โดยจะได้เรียนถวายในชั้นที่หนึ่ง ได้ออกประตูฝั่งหลัง เมื่อเสร็จสิ้นชั้นที่หนึ่งแล้วก็ตามด้วยชั้นสอง ตามด้วยพระมหาเถระในชั้นที่สามต่อ ดังจะได้เรียนถวายสืบไป วันนี้เกล้ากราบอาราธนาหลวงตาได้นำพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรสืบต่อไป กราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขอนิมนต์ครับ หลบ หลบ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, มงคล 91 ปี ถวายหลวงปู่ว่านก็เสร็จสิ้น บัดนี้เจริญพรเรียนเชิญ